Ansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi-nneɣ srid seg Tizi Uzzu, mbeɛd mi tekfa temlilit n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, di Xancla, anda d-terbeḥ timlilit-ines akked Xancla, zdat l'USM Xancla, yiwen yiswi ɣer ulac, tewwi-d tlata tneqqiḍin i fi tettqellib la JSK ad teqqim di le podium, ad tali ɣer le podium, ad teqqim dinna. Donc, c'est une belle victoire méritée, terbaɛt n la JSK i d-yellan ass-agi dinna di Xancla. Ɣef wayagi nenna-yas quand même ad neqqim yid-wen, ad d-nawi la fiche technique, ad nehder amek i nwala kra n les joueurs, amek i yuraren, anwi yuraren, anwi yuraren mliḥ, anwi yuraren ara mliḥ, surtout wid yuraren mliḥ bac wiyaḍ ur ten-nessefcal ara. Ad d-nawi akkit diɣenni d acu i d lmeɛna-s la victoire-akini i texdem la JSK dihina di Xancla. Donc, lmezwir ad d-fkeɣ kan la composition n l'équipe i d-ikecmen d wid mbeɛd llant les remplaçants, diɣenni les remplaçants yeddan ar dihina. Donc, ikcem-d deg uḥric amezwaru Ḥadid, Neccaṭ, Madani, Dris, Ḥamidi, Buǧemɛa, Ben Dawed, Axrib, Buɛaliya, Ignatiev akked Berkan, d wikini i d-ikecmen. Bien sûr, le coach Joseph Zinnbauer yewwi yid-s Ben Rabaḥ, gardien, deuxième gardien, Ben Caɛ, Ṣar, Mɛemri, Reǧem, Ɛemric, Leḥmari, Malki akked Nezla. Neẓra kan ma ulac akk ya ikcem-d Ɛemric, ikcem-d Leḥmari, ikcem-d Nezla, wikini nwala-ten kecmen. Wiyiḍ ur nutiɣ ara mliḥ. D timlilit i d-yellan deg unnar Ḥemmam Ɛmer n Xancla, ɣef 4 n tmeddit i tebda temlilit-akini. Ad d-nini kan diɣenni un grand bravo i les supporters n la JSK i yettruḥun, mačči kan nekkni nettɣima akka daki kan nettabaɛ mebɛid. Les supporters n la JSK yerzan armi d Xancla bac ad supportin l'équipe-nsen, d wiki les vrais supporters i tesɛa la JSK, tezmer ad tettkel fell-asen di kul taswiɛt. Ruḥen syakini, nneɛtaben, xeṣren idrimen, rzan ar dihina, ad sen-iniɣ bravo, nwala-ten amek i d-qqimen ar tama n terbaɛt-nsen. Amer d lebɣi, amer d lebɣi d la société SSPA JSK, ad tent-organiser un peu plus, neɣ au moins ad sen-tefk ttawilat, ad tent-tɛiwen di kra n ttawilat, akka am le transport, akka am, llant leḥwayeǧ, ttawilat, surtout ma organizan iman-nsen comme une association, neɣ, lmuhim ad yili ttawil akka ad organizin, tezmer ad tent-tɛiwen di les déplacements, u ad kemmlen ad ttɣiman ar tama n terbaɛt, xas yeɛni nutni ur ttkellin ara ɣef wayakini. D l'amour du club i ten-yessazzalen, ad sen-iniɣ bravo, d lɛali, imi ttsakrifyin, ttɣiman-d ar tama n terbaɛt anda i terzan. Nwala-ten dinna, imi wwḍen ar dinna, pendant le match, xedmen, ɛawnen ayen ɛawnen, surtout mi d-yewwi le but-nni Berkan, yerza ɣur-sen, c'est la meilleure image i walaɣ ass-akini. D acu awen-d-iniɣ, donc, tura akkagi, bien sûr, imi terbeḥ la JSK dihina, tuli-d provisoirement ar la deuxième place. D acu, mazal, mazal, si Rebbi, ad turar nettat akked Magra. Donc c'est un match en retard i CRB. Mazal l'USMA ad turar nettat d l'ASO Chlef. Melmi ɛeddan les matchs-akini, ad d-ibin est-ce que ma yella texṣer neɣ texdem match nul CRB deg unnar-is contre Magra, JSK ad teqqim deg umkan wis sin. L'USMA diɣenni ma texdem match nul, ur d-neqqar ad texṣer, mais au moins ma xedment match nul à domicile, l'USMA akked CRB, la JSK ad teqqim deg umkan wis sin. C'est un classement provisoire. Lmuludya n Lezzayer attan deg umkan amenzu s 41 tnuqiḍin. D acu kan, ula d nettat, ma yella ça ne va pas, ur terbiḥ ara le match i d-iteddun ines. Tura ad nwali d acu le match i d-iteddun normalement l'USMA, dɣa Lmuludya n Lezzayer, le match n Lmuludya i d-iteddun, ulac-it dakini. Ẓriɣ acu ɣef akka ulac-it, ulac-it dakini, la 22e journée, ur t-id-seddan ara di le programme i d-texdem la LFP. Donc, ma yella, voilà, tezmer la JSK ad taẓ ar zdat. Bien sûr, on le souhaite pour la JSK. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ. Ad d-iniɣ, yeɛni, ad d-awiɣ awal ɣef Berkan. Berkan yewwi-d yiwen yiswi icebḥen nezzeh. Yecbeḥ nezzeh. Akken qqaren am lwizit. Am lwizit, acuɣef? Ay axaṭer iruḥ ad yettiri, la défense akk yewwi-tt. Plongin akk ar lǧiha ufella, netta yečča ballon, mbeɛd iceggeɛ-itt ar daxel les filets. Vraiment, iɛǧeb-iyi, mačči kra. C'est un très beau but i d-yewwi Berkan. Imulef tura, abrid iɛeddan diɣen, teẓram amek i yexdem, amek i d-yewwi le but. Vraiment, yessefraḥ. Tiswiɛin, bien sûr, yettraṭi, nzeɛɛef, nettuqam, nettkritikit, mais ticki yexdem kac ḥaǧa, un geste lɛali-t, ilaq ad t-id-nini. Ad d-nini kan diɣenni Leḥmari ass-akini, iḍeggeɛ une occasion en or. Leḥmari mi ur d-yewwi ara iswi-nni, ça veut dire, ixuṣ kra deg iqejjiren-is. Neɣ iɣawel bezzaf. Lmuhim, iḍeggeɛ l'occasion, tiyid netta i d amezwaru ad d-yawi iswi, nwala-t, yeɛni, vraiment, d acu, tella la précipitation i le geste-ines, tandis que Berkan yexdem, yessexdem leɛqel-is, yessexdem iqejjiren-is, bac yewwi-d iswi icebḥen. Tura, bien sûr, ad d-nini kan, amek i s-qqaren, Berkan tura yessaweḍ, yesɛa xemsa yiswiyen i d-yewwi. Ad ten-id-nesken dakini, le classement les buteurs de la JSK. Berkan yewwi-d contre Lbeyyeḍ, yiwen yiswi, yewwi-d contre Lmuludya, yiwen yiswi, contre le PAC, yiwen yiswi, yewwi-d contre CSC, yiwen yiswi, yewwi-d contre l'USM Xancla, ass-akini. Iswiyen i d-yewwi, yewwi-ten-id akkit s uqejjir-is, direct ar daxel les bois. Budbuz, ula d netta yewwi-d akkagi xemsa yiswiyen, d acu, llan sin d les penalties. Surtout contre CSC, d les penalties, donc, ticki iswi d penalty, am akken ur yeqqim ara mliḥ. Ur yecbiḥ ara mliḥ am ticki ara d-yawi umenṭag, ara d-yawi iswi direct, avec un geste technique, ad d-yawi iswi s uḍar-is neɣ s uqerruy-is ar daxel les bois. Dinna yecbeḥ, ticki c'est un penalty am akken i garanti ciṭuḥ. Tnini 70% i garanti ad t-id-yawi, 30 imahat ad t-yerraṭi. Ça arrive, hein. De grands joueurs ttṛaṭin, d'ailleurs, yerraṭi Budbuz, yerraṭi yiwen upenalty aseggas-agi de la JSK. Donc, voilà, d acu ad d-nini, ad wen-id-fkeɣ kan la composition n l'équipe n wid i d-ikecmen, d Ḥadid, Neccaṭ, Madani, Dris, Ḥamidi, Buǧemɛa, Ben Dawed, Axrib, Buɛaliya, Ignatiev, donc le Russe, akked Ivan Ignatiev, akked Berkan. Timlilit tella-d deg unnar Ḥemmam Ɛmer d Uxancla, donc tebda ɣef 4. Les remplaçants, yewwi yid-s le coach Joseph Zimbauer, Ben Rabaḥ, Ben Ca, Sar, Maɛmri, Reǧem, Amric, Leḥmari, Malki akked Nezla. Nwala kecmen-d au moins, donc, Maɛmri, Reǧem, Amric akked Leḥmari d Nezla. Voilà, wikini kecmen-d, nwala-ten. Donc, d wiki i d-isekcem Joseph Zinnbauer. Voilà, l'Allemand. Vraiment, ass-agi iban-d yefreḥ, niqal yezɛef, l'action-nni n Leḥmari, yezɛef imi iwala amek i yerrati Leḥmari. Donc, Chadini, c'est une bonne performance deg mi d-yewweḍ. Ad d-nini kan, pour le moment, donc la JSK deg uḥric-akini tuɣalin, deg uḥric tuɣalin, tejmeɛ-d yid-s 11 tneqqiḍin, 11 tneqqiḍin sur 1, 2, 3, 4, 5, 6, sur 18 matchs, 18 points possibles. Sur 18 points possibles, plus de 11 points. C'est bon. Donc, une victoire, terbeḥ contre Xancla, terbeḥ contre Lmuludya Wehran, texdem, terbeḥ contre le PAC Paradou, terbeḥ, texdem match nul contre Aqbu akked CSC. Voilà, texṣer contre Lmuludya, malheureusement, 3 yiswiyen ɣer 2. Donc, c'est une bonne performance i texdem akkagi la JSK. C'est plus que la moyenne, 11 points sur 18. C'est plus que la moyenne d lɛali. Tura le classement n la JSK attan provisoire, le classement provisoire attan deg umkan wis sin, deg umkan wis sin, s 36 tneqqiḍin, d acu turar 21 temliliyin. Lmuludya n Lezzayer yeṭṭfen amkan amezwaru, attan s 41 tneqqiḍin, d acu tesɛa un match en retard ar zdat, donc la 20e journée-akini, normalement, le match, la 20e journée, Lmuludya contre Aqbu di Bgayet, ha? Ad sen-nini i ṣṣḥab Uqbu, xedmet lmeǧhud-nwen. Xedmet lmeǧhud-nwen bac la JSK ad taẓ ar zdat, u kenwi diɣen ad d-takim cwiya, axaṭer tineggura-yakini Aqbu, ça ne va pas. Donc, ad tesɛu Lmuludya n Lezzayer un match en retard contre Aqbu, du CRB, nettat ad turar akked Magra, match en retard d Magra, la 20e journée normalement. L'USMA, nettat contre l'ASO, deg unnar-is, deg unnar n l'USMA, donc di Lezzayer Tamaneɣt, donc un match en retard. Ma yella xedment trebbuyaɛ-akini, surtout l'USMA akked CRB, ma yella xedment match nul neɣ xeṣrent, la JSK ad teqqim deg umkan wis sin. Ad teqqim deg umkan wis sin, c'est une bonne chose. Ma dɣa Lmuludya n Lezzayer terbeḥ-itt terbaɛt n Uqbu, ilaq ad terbeḥ, axaṭer lḥala n terbaɛt n Uqbu, akken teẓram, asleɣmay-ines iruḥ. Tura ad d-awin wayeḍ, mazal ur d-anonsin ara anwa ara d-awin, ur t-walaɣ ara pour le moment. Mi d-yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Tarbaɛt n Uqbu, donc, ma terbeḥ timlilit-nnes zdat Lmuludya, ad texdem une, elle va rendre service, akken i qqaren, i la JSK, i yiman-is diɣenni. Axaṭer ad tejbed iman-is di la position-ines, yettwali akkagi tura Uqbu. Tarbaɛt n Uqbu attan deg umkan wis 12, s 21 tneqqiḍin. C'est un peu, hein, teṣɛeb cwiya lḥala ɣef Uqbu tineggura-yakini. Donc, ilaq, ma terbeḥ lmatch-akini, ad s-nini JSK ad tesɛu l'occasion ad teqqim akka deuxième position, u le match i d-iteddun contre Biskra ara turar la JSK dakini deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed. Bien sûr, c'est l'occasion la JSK ad terbeḥ, u diɣ ad taẓ ar zdat, voilà, d waki i nezmer kan ad t-id-nini. Ass-akini le match iɛedda akken iwata, nwala l'arbitre, globalement, il est acceptable. Normalement, d lɛali-t, même ṣḥab Xencla ur protestin, ama f le but, ama f winna, bdan tturaren akkit, il y a un esprit sportif i d-yuɣalen un peu d les clubs i d wi tturaren la JSK, ilaq ad ikemmel akkagi. Ḥaca kan, twalam d acu yeḍran dakini contre lmatch-nni n Lmub akked CRB, c'est malheureux. Yernu akken qqaren mi yuker ḥedṛeɣ, mi yeggul umneɣ. Nwala akk les vidéos i d-yeffɣen, amek les supporters n CRB ttjgelliben sufella, amek i s-qqaren, les bancs i xedmen, neɣ les chaises, neɣ amek ara s-nsemmi, ttjgelliben fell-as, amek ur ttruẓent ara. Les vidéos ffɣent-d. Iban-d lmatch n CRB, iban-d lmatch yellan dakini, c'est pas normal. Anwi i d-yessawalen? D Ḥakim. Ad as-nsel i Ḥakim. Azul a Ḥakim, azul, azul, lɛeslama. Alo. Lɛeslama a Ḥakim. Azul fell-ak a Dda Muḥ Saɛid. Ça va? Labas, Dda Muḥ Saɛid, labas. Wallah, ça va. Amek twala lmatch? Ah, wallah, c'est un très beau match, hein. Wallah. Yeɛjeb-ak? Ah, عجبني la JSK. Ils ont beaucoup raté. Bɣiɣ مع الآخر, comme tu rates beaucoup. Normalement, on fait 4 à 0, normalement, facilement, si on a gagné 4 à 0, واحد yiwen ur d-iqqar i wacu. Anwi twalaḍ yelɛeb mliḥ? Anwi twalaḍ, anwi les joueurs i twalaḍ leɛben mliḥ? Nekk iɛjeb-iyi winna, Ben Daoud. Oui. Ben Daoud, il a beaucoup progressé avec cet entraîneur, hein. Oui, Madani ur ixuṣṣ ara diɣen, hein. Ah. Madani ur ixuṣṣ ara diɣen. Winna Madani iban, iban Madani. Bṣeḥ Ben Daoud, il n'a pas eu sa chance avec l'ancien entraîneur. Il n'a pas la confiance. Tura, xaṭer ssneɣ Ben Daoud, il est avec l'équipe nationale, c'est un très bon joueur. Ben Daoud, Neccaṭ, c'est des très bons joueurs, ɣlin fell-asen kan. Mais bṣeḥ, avec cet entraîneur, il est en train de progresser. Balle au pied, il est super. Oui. Balle au pied, il est super. Qrib nraṭa un joueur libéré, c'est un très beau, ma meẓẓiy, yesɛa que 21 ans, 22 ans. Oui, oui. Nekk iɛjeb-iyi Ben Daoud, c'est un milieu de terrain moderne qui joue bien balle au pied, il est incroyable balle au pied. Avec la philosophie de jeu et l'entraîneur Ayeni, oui, il fait progresser beaucoup de joueurs. Neccaṭ, finalement, c'est pas qu'un problème de joueurs. C'est l'entraîneur-nni ur nebɣi ara ad nmel kan. Mais avec l'ancien entraîneur, il bascule les ballons en avant. Oui, oui, oui. Tura yella le jeu de possession, à la dernière 5 minutes qbel ad yekfu lmatch, mazal-it yettaṭaki, il veut gagner. Absolument. Par contre, contre le Chlef, ma temmektiḍ, on a joué avec cinq défenseurs, ومن بعد نقول غير تصير مع الاخر نتبالونسي كان les ballons، بغا ناوي 0-0. La mentalité, le mental, l'entraîneur, il a influencé sur le mental des joueurs. Oui. Et la philosophie de jeu-ines, aql-aɣ nẓerr, Rebbi, la JSK, c'est la meilleure équipe qui pratique un bon football pour le moment. Absolument. Tura, voilà, ah, c'est vraiment, ah. Effectivement, on sent qu'il y a une équipe, il y a une coordination, il y a les compartiments. Même les changements. Il fait des changements offensifs. أنا هذا ربحها، كنت صغير، هذا راه في النيل، هذا ربحها. Ben Daoud, c'est un très bon joueur. Même Mɛemmri-nni, Mɛemmri-nni d-ikcem, le flanc gauche-nni, il est plus fort que le flanc droit. Oui. Même Mɛemmri, il a fait des débordements, yuli, iban belli mexṣuṣ cwiya physiquement, mais بصح Cwiya ukan ad d-yuɣal ɣer lfizik-ines, on a un très bon latéral gauche, tani Mɛemmri ad d-yuɣal s leɛqel kan. Oui. C'est un problème physique, il n'a pas beaucoup joué. Oui. Hadid, il a fait un arrêt de tir de première mi-temps. Hadid, nekk Rebbi, kaya ma d-yuɣal, ur yezmir ara ad yurar. Oui. Ɣas ma d-yuɣal, xlaṣ, Hadid isemmer taplaṣt-is. C'est le futur de la JSK, c'est un autre Mourad Amara. Yewwi-d Rebbi, c'est un autre Mourad Amara. Absolument, d ṣṣeḥ. Hadid tura, il a démontré qu'il est au poste. Ad ixdem, ur iẓerr ara les réseaux sociaux, ur isell ara les réseaux sociaux, c'est-à-dire, déconnecter les réseaux sociaux, travail, awi l'opinion des techniciens i yessnen le football, les entraîneurs-inek, les techniciens qui ssnen lqima-inek, les réseaux sociaux, ur k-tuqiɛ ara seg-sen akk, les réseaux sociaux, c'est lqahawi, c'est leɛbad ssawalen deg lqahawi. N'importe qui, il écrit n'importe quoi. Ben Daoud-nni ɣlin-d fell-as, c'est un fou. Ben Daoud ayini. Ben Daoud ayini. Tu vas le voir, ad ikemmel akka, ad iprogresser, ad yezmer ad yurar deg l'équipe nationale, Petkovic ay as-d-iɣar. Oui, absolument. Xaṭer, balle au pied, il est combatif, tura même il est bien physiquement. Le nombre de balles qu'il a récupérées et les relances i yexdem, le problème, nesɛa les statistiques du championnat n Lezzayer, شحال le taux de réussite, les passes, je l'ai remarqué. Ad ifut 90 pour, 90 %. Il n'a raté aucune balle. Boudjemaâ, il a raté aujourd'hui. Balak yewwi-d Rebbi Boudjemaâ-nni, les performances deg le gazon, elle est mieux que sur le tartan. Oui. Xaṭer Boudjemaâ-nni, innu yetturar deg l'Europe, werɛad, remarqué-t contre, il a fait un très beau match, mais les appuis-ines ou les contrôles-ines, cwiya saɛat, mačči am le gazon. Mais Ben Daoud, xaṭer innu yetturar deg le tartan, yetturar, le nombre de passes réussies n Ben Daoud ass-agi, il est phénoménal. Absolument. Ana nekk iɛjeb-iyi Ben, le meilleur joueur ass-agi, Berkane, bien sûr, mais avec son geste technique. Généralement, win ad imarki, c'est le meilleur, c'est l'homme de match. Mais pour moi, Berkane, c'est un grand joueur, tani les déplacements, Berkane, yesmekti-yi-d nekk Bouijzik, Nasser Bouijzik, il est mieux. Il peut jouer neuf et demi, il peut jouer neuf, il peut se décaler. Zrit l'action-nni i yexdem décalé à droite, yefka-tt i Lḥemri-nni, raṭi-tt. Oui, oui. Ur t-yessufuɣ ara, xaṭer iwacu ur t-yessufuɣ ara l'entraîneur? Il s'adapte à tous les systèmes de jeu. Yezmer ad yurar neuf, pointe, am Bounedjah. Yezmer ad yeffeɣ ɣer zdat, ad yurar une deux. La preuve, le but-nni, c'est, yefka-yas ttṣar, il est crochet, sans froid, il a assuré la frappe. Absolument. C'est 92 دقيقة, c'est la, Mbeɛd iḍegger-it ar Et c'est la fin. Nekk wehmeɣ amek yesxaṭer ala 92 دقيقة, le joueur, il perd un peu, il est fatigué, le cas la concentration, il est, il réussit pas beaucoup ses gestes, mais بصح هو يطفي، يكروشي، ومن بعد يرجع le pied fort, le pied fort à droite. Oui. وتيتيرا à gauche، يولعيتي à droite, il l'a assuré de l'extérieur، يعني لا، وسيفكا le gardien aucune chance. Oui. Et tous les joueurs à féliciter, ils ont fait un très beau match. Absolument. والله, j'ai régalé, وشنو قادر نكي، قادر، mais on a raté beaucoup d'occasions. Oui. وكيما تصارت خمسة، ils ont rien fait، خمسة، ils ont essayé les balles هكايا، mais on les a étouffés tactiquement، وفي الآخر كانوا خمسة. À un moment, كان fin de première mi-temps, ils ont essayé de tirer loin، ولا les centres، ولاش الفوتبول. Oui. Tirer برك ولا شق tactique، يعني on les a étouffés، on n'a pas يعني souffert يدسن. Mais هذه ال problème يعني ur nettmarka ara يا خويا، يسخلع. Il faut prendre les 20 minutes الأولانيين، normalement 3-0 قدام واحد الساعة. Eh, c'est possible. Déjà, le but, il a raté Lahmari, vraiment, face à face, il a لا، لا، خلينا في les premières mi-temps, les premiers 20 minutes. Déjà, normalement, le premier carré. 3-0. Imi tebda temlilit déjà, dès les premiers instants, raté. 20 minutes timezwura, on a raté trois buts, si. Voilà. Trois buts, 3-0, شغل كان l'équipe nationale normalement. 3-0, 30 minutes, 3-0, il fait un match. Absolument. Mais c'est bien, l'équipe a bien progressé, il y a du beau football, il y a de la jeu de position, les décalages. Oui. Donc, يعني، غير أنا، قبل l'entraîneur، هذا الشيء اللي نخدمه. On n'a pas vu ça, des bons entraîneurs. Tura, Petkovic, شوف، Petkovic. On sent la touche, l'entraîneur Zimboer, vraiment, on sent بلي يخدم، يخدم. Avec tous mes respects, avec tous mes respects, les entraîneurs locaux, non? Mais Petkovic, nekk deg l'Angleterre, Petkovic, l'équipe nationale de Zimbabwe, ils ont démontré belli l'entraîneur local, la plupart des entraîneurs locaux, ils n'ont pas le niveau. Oui, oui. Non, non, pas le niveau. C'est une philosophie tactique. Tturaren akk les équipes de Lezzayer, tturaren kif kif, 4-5-1, défend bloc bas, bloc akka, ulac le football, تهضر برك، تيري برك. Mais, والله يا دي محمد سعد, s'il garde cet entraîneur avec des renforcements de l'équipe, on va faire beaucoup de choses. Absolument. Il faut le garder, l'entraîneur, le staff, il faut pas surtout le déranger dans son travail. خاطر نوالا déjà amek i ixeddem, le résultat xedma, sinon i nwala sur le terrain amek vraiment, on sent que l'équipe fait circuler le ballon akken ilaq, tesɛa un jeu offensif. Mačči akka am widak zik, ad yeṭṭef aballon, ad t-id-yerr ar deffir, ad yeṭṭef aballon, ad t-id-yerr ar deffir. Donc, il y a toujours de l'attaque, il y a de l'attaque en avant. Donc, d lɛali, le système de jeu d wagi qui convient pour la JSK. Il est en train d'imposer un système de jeu, les autres qui s'adaptent à nous, on s'adapte pas nous à les autres. Voilà. Tura, ad les équipes nniḍen, ils s'adaptent à la JSK, mačči JSK s'adapte i widak. Il est en train d'imposer une philosophie de jeu, on joue comme ça. Même Hadid, il se met dans la balle. Il passe, il a des bons pieds, il a des choses bien. لا، لا، ballon au pied, il est bon, تاني Hadid. Il passe à WhatsApp, il passe, il rate pas ses passes. Il passe. C'est très important, le football moderne, tu vois, c'est un gardien qui joue bien au pied. Absolument. Et pour la position, il devient un joueur libéro, qui connaît le rôle dans le ballon, c'est un cinquième défenseur. Oh, Ben Daoud, c'est une fourmi, c'est un pépite. Akhrib, il a très bien joué, tout le monde entre les lignes. Akhrib, balak ur d-iban ara, Akhrib. Mais lxedma-ines tella, Akhrib, elle était plus que, elle était tactique, il était entre les lignes, ixerbeḍ akk le milieu de terrain-nni n Xencla. Mais le problème, c'est qu'on rate beaucoup, on a raté beaucoup contre l'FCO, on a raté contre, il faut tuer le match. 3-0, tu es à l'aise. Tanemmirt-ik a Ḥakim. Merci beaucoup. الله يسلمك، والله c'est un plaisir. Tura, inchallah, contre Biskra, grand score. Inchallah, inchallah, le match contre Biskra, ad terbeḥ, voilà, c'est ce qu'on souhaite. Ah, ouais, nerbeḥ, لازم nerbeḥ un grand score. نقول am zik-nni Ǧan Buǧat, ma terbeḥ 2-0, nɣucc. Inchallah, inchallah. Tanemmirt a Ḥakim. Ya, tecfiḍ a Dda Muḥ Saɛid, zik, ma terbeḥ 1-0, 2-0, tɣucc. Eh ben, ça. Merci. Aya, ṣaḥa, aya, ɛla xir. Ɛla xir. Tanemmirt-ik, ṣaḥa. Ṣaḥa, tanemmirt-ik. Donc, ass-agi, normalement, aṭas n wid ara yeččen imensi. Terbeḥ la JSK, donc ad ččen imensi. Llan wid ur ṣebbren ara, surtout ma texṣer neɣ txedmem match nul. Ur yessi ara imensi, c'est vrai. Nekk i temẓi teḍra-yi. Ar temɣer xaṭi. Yerna temɣer, yerna uɛebbuḍ-iw. Setteɣ imensi, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Dayen, tura, on est devenu professionnel et les résultats. Donc, xas texṣer quand même, qqar-as l'esprit sportif, il faut accepter. Voilà. Mais llan wiyaḍ ur ṣebbren ara. Ass-akini ad ččen ad ṛwun, y a pas de problème, ṣṣeḥḥa ɛlikum, akken qqaren ṣṣeḥḥa iɛebbaḍ-nwen, anda tebɣum tilim. Voilà, ihi, d acu bɣiɣ ad as-id-awiɣ, uqbel kan, bien sûr, ur tettuɣ ara, ass-agi llant snat temliliyin nniḍen, Biskra akked Mustɣanem i ixedmen match nul di Biskra, ulac ar ulac. Lmuludya Wehran akked Paradou diɣenni i ixedmen match nul, ulac ar ulac di Wehran. Voilà, donc, ad iniɣ kan ismawen les arbitres n temlilit-agi-ni, d Ɛwina Ɛemrun akked Zerruga Mansri, le quatrième arbitre. Normalement, nniɣ-awen-t-id déjà, nniɣ-awen, normalement, l'arbitrage, il a été correct globalement pendant toute la partie. Bon, yezmer ad iɣelṭ akkagi, peut-être l'appréciation, ula d netta yesɛa l'appréciation-ines. C'est pas comme le supporter, neɣ comme le journaliste, l'observateur, mais globalement, timlilit tɛedda akken iwata, il n'y a pas de problème. Ma yella wa d-yessiwlen akkagi tura ad ikemmel, ma ulac ad newwet ad nɛeddi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Normalement, CRB Magra ad turar azekka, wass n ssebt, MC El Beyyeḍ akked la JS Saoura diɣen azekka, wass n ssebt. Les matchs reportés, l'Olympique Aqbu akked Lmuludya n Lezzayer, l'US Sétif CSC, l'USMA, l'ASO. Rebɛa les matchs, la 21e journée, rebɛa les matchs à huis clos. L'US Biskra Mustɣanem, match à huis clos. Lmuludya Wehran akked PAC, match à huis clos. CRB NCM azekka, match à huis clos. L'USMA ASO, match à huis clos. Acuɣer? Axaṭer c'est une question de fumigène. Chaque fois, ttawin-d iɣeblan, ttawin-d même l'équipe nationale, hein. L'équipe nationale tger-d tiɣri, d'ailleurs, la FAF, i les supporters yettabaɛen l'équipe nationale, tenna-yasen, ruḥ ad wen-id-iniɣ, tenna-yasen xzut cciṭan. En quelque sorte, en quelque sorte, xzut cciṭan. Wamara les fumigènes-nni, ad d-awim kan lexṭiyat i la FAF, neɣ ad d-awim lexṭiyat i terbaɛt-nwen. D'ailleurs, nnan-ak ad ssalin waqila, nekni nenna-d les fumigènes, mačči kan ad ten-uqmen, neɣ les huis clos, les huis clos, nekk hedreɣ-d ɣef les huis clos, les huis clos ur ilaq ara ad ilin. Surtout pour les grandes infrastructures comme le stade Hussein Ait Ahmed. Imaginons ad telɛeb la JSK un match capital, ur iḥedder ara le public i stade akemmi-ina, à cause d'un huis clos imposé par des supporters i yettḍeggiren les fumigènes. Lexsara économique, lexsara i le spectacle, lexsara i kul ḥaǧa. Iwami, iwami les fumigènes? Nwala ass-akini les supporters dihin di Gwinat, di Xancla. Nwala, ur nwala ara les fumigènes, surtout le côté-nni anda llan les supporters de la JSK. Nwala anda nniḍen akkagi, yella wanda ceɛlen akka kra n mḥareqa, neɣ amek i s-neqqar nekni zik. Mais globalement, mačči akka am zik. Ilaq leɛwayed-nni, ilaq ad ten-tekksen. Ad iruḥ yiwen, ad iferreǧ lmatch, ad isupporti l'équipe-ines, ad iɣenni, ad iɛeggeḍ, ça s'arrête. Ad s'extérioriser, ad yefreḥ, ad iwali le spectacle, ad s-yeɛǧeb le spectacle, c'est tout. C'est un spectacle, le football. Donc, ilaq d wakini, ilaq ad tɛelmen les supporters-agi. Llan les groupes-nni i ixeddmen s des groupes, ad ttɣennin, ad ttɛeggiḍen, mais quand même, mačči sufella, sufella, amek i s-qqaren, le banc ara tessuqameḍ, les sièges, les sièges i f ara teṭṭinnigeḍ, ṭṭinnigen sufella les sièges, les supporters n CRB, wellah ar d lɛib, d lɛib. Lɛib amek ad terẓeḍ un siège, un siège, pour le réparer, ilaq ad txedmeḍ un bon de commande, ilaq ad d-tawiḍ win ara t-iréparin, win ara d-yekksen l'ancien-nni yellan dinna, ad tekkseḍ, mbeɛd ssudit, mbeɛd ur ẓriɣ ara amek, c'est des travaux, à cause yiwen ad yettjellib sufella n siège, c'est pas normal. C'est pas normal, lḥaǧa-agi ilaq ad ruḥent, ilaq ad kksent définitivement. Voilà, ihi d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Normalement, newwi-d akk l'essentiel. Nniɣ-awen la JSK, donc, texdem 11 les points jusqu'à présent, la phase retour akini. Terbeḥ tlata temliliyin, contre Xancla, contre Lmuludya Wehran, contre PAC Paradou. Texṣer contre Lmuludya, texdem deux matchs nuls, contre CSC di Qsenṭina, contre l'Olympique Bexbu di Bgayet. Donc, c'est une bonne performance quand même i texdem la JSK. Akkagi. Lḥaqiqa, waqila ɣelṭeɣ. 3 points, 3 points, 3, 9 points. Hadi tinna, 11 les points i d-récolté i la phase retour akini. C'est une bonne chose pour la JSK. Voilà, donc, d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, wid akk i d-iqqimen yid-neɣ. Walaɣ dihin Zuhir Maydi yenna-d azul, ssalam, yenna la JSK s'améliore de jour en jour, c'est positif. Universel Alger, yenna-d on sent la touche de l'entraîneur. Effectivement, on la sent. D lɛali, ma tkemmel akka la JSK, ilaq akken ad sferɣen l'entraîneur akini, ilaq ad bedden ɣur-s, ad t-ɛiwnen. Ayen yeḥwaǧ ilaq ad s-t-id-xedmen, axaṭer ma ulac zemrent les équipes nniḍen, tura imi t-id-découvrin, i t-id-découvrin la JSK, azekka zemren ad nnaɣen fell-as bac ad t-awin, ad s-fken, mi ara ifak le contrat-ines yestenya déjà JSK, ad nnaɣen fell-as, ad ssalin les enchères, i tura ilaq la JSK ad texdem le nécessaire bac akkenni Zimbuɣar ad ikemmel sur un moyen terme au moins, si 3 snin, 4 snin, 5 snin, bac akkenni, mačči ḥaca nekk i t-id-yennan, aṭas n wid i t-id-yennan, ilaq Zimbuɣar ad s-fken un temps ameqqran, mazal dɣa ma yessaweḍ aseggas akkenni ɣer le podium, di les compétitions africaines, dɣa dinna umbeɛd dayen terregli temsalt-is, umbeɛd il suffit ad d-rnun des joueurs nniḍen, ad d-recrutin des joueurs nniḍen, llan kra n les joueurs la ma sɛan lḥaqiqa amkan-nsen i la JSK. Et pour le moment, ad kemmlen akkagi yis-sen, mi ara d-yaweḍ le mercato estival, ad xeẓren anwa ara d-rnun, surtout, nekkini, d acu ttmenniɣ, ttmenniɣ la JSK mi ara d-tawi les joueurs, ur d-ttawi ara imeɛraren. Win yesɛan, ilaq ad, zemren à travers la presse ad d-afen anwi yettblisin aṭas, anwi yesɛan iɣeblan d'indiscipline, et cetera. Ur ten-id-ttawit ara widak-nni. Acki teẓram yiwen yettblisi dans un autre club, il n'a plus sa place i la JSK. Yeblisi anda nniḍen, d acu ara t-id-tawiḍ ar daki, ad d-yaweḍ ar daki, ad k-yini rechute, et cetera. Ḍrant-d akkagi. Ah, ben, tura xas ruḥen les joueurs-nni, mais quand même, pendant la période-nni, tuḥwaǧ la JSK les joueurs nniḍen, les joueurs iṣeḥḥan. Ttawin imeɛraren, voilà, akken qqaren nekkni imeɛraren, d ameɛrar, Allah ɣaleb, ad iruḥ ad yelɛeb dans une autre équipe. Mais la JSK, bac ad d-tuɣal vraiment, tuɣal c'est un club qui représente l'Algérie de les compétitions africaines, même internationales nniḍen, ilaq de très bons joueurs, u ilaq diɣen un très bon entraîneur, akken Zimbuɣar akkenni, ḥader ad yenser i la JSK. Ma yenser-as ad tɣeẓẓ iḍudan-is. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.